Colli tir a cholli taddyn, colli elan as rhwerin, colli clair wen a llanwddyn, a'n gwlad i gyd, dan ddŵr llyn. Mae perchenog ffarm eblyd Mr Hughes wedi gwerthu dir i gyd i'r awdurdod dŵr, ac yn ôl y gyfraith mae gan yr awdurdod hawl i gymryd meddiant o'r tir pryd ydy Mr Hughes yn dymuno gwerthu a'i peidio. Felly, ymhen rhyw flwyddyn o amser, bydd y tir yma i gyd ar ffarm y cyfan o dan ddŵr. Ac bydd y darn bach yma o dir o dan yn rhaid i, mi fydd hwnnw o dan ddŵr hefyd. William Priest Davies, 3,743. Gwynfor Richard Evans, 1,179. Y cotyn llais wedi wneud wrth gwrs ar ôl y frwydr fydd gofiadwy dros Gymru yng Nghymru dda y dyddiau diwethaf. Wel, wy'n meddwl yn hunan bod bobl Cymru a bobl y Rhondda'n arbennig wedi hen flino ar addewidion maen nhw'n gael mor aml o gan bleidiau mawr Llundain. Saif Capel Salem ar lan yr afon Artro, ac mae heddi yr 20 o Ebrill 1967 yn garreg filltir arall yn hanes y capel bach hwn. A chyda fi mae'r ysgrifennyddus, Mrs Janet Hayward. Pam, Mrs Hayward? Oherwydd ein bod ni'n dathlu ail-agor Capel Salem ar ôl rhoi to newydd ar y tŷ a'r capel. Wel, allan ni feddwl bod chi ond yn rhyw gynulleidfa fach iawn yna, a bod ymdrech fawr wedi mynd mewn i hyn. Roedd hi yn fenter fawr i'w gymeryd â hi, mae'n siŵr, oherwydd roedd anon ni angen 1,000 o bunnau i wneud y gwaith. Erbyn hyn, dyma'r cyfans ar ôl o bwrpas gwreiddiol Ffair Borth. I rhan fwyaf bobl, yr hyn ydy'r ffair ydy'r hyn sy'n digwydd wedi ddinosi. Ond erbyn hynny wrth gwrs, mae'r twllwch rhwng llygad y camera a'r pethau diddorol sy'n digwydd. Dod yn
Enw'r bardd, anrhydeddu rhyw, Dick Jones. Felly, yn digon o ffeminist i ymafrydyn y ffaith na merch sydd wedi gwneud... Dwi wir, mae'r dynion wedi hyn, ond dwi ddim yn siŵr beth maen nhw'n feddwl amdano i fel bardd. Ia, da chi'n meddwl bod na rhywbeth ynglyn â merch sydd wedi peri na does a ddim beirdd mawr wedi bod yn gorffennol. Dwi ddim yn siŵr a ddyle fe fod. Pam lai? Mae merched yn gwneud popeth nawr. Pam lai byddwn ni? Os ydy ffigurau'n golygu rhywbeth o gwbl, yna mae modd dadla mai dyma'r car mwyaf llwyddiannus yn y byd i gyd. Dyma'r Gilburn Invader. A heddiw, mae'r cwmni yma'n cynhyrchu 20 gwaith gymaint o geir ac yr oedden nhw'n ei gynhyrchu 10 mlynedd yn ôl. Neu, gadewch i roi o mewn ffordd arall. 10 mlynedd yn ôl, dim ond un car bob 2 fis roedden nhw yn ei gynhyrchu. Ond erbyn heddiw, mewn wythnos wirioneddol lwyddiannus, mi allan nhw gynhyrchu hyd at 5 car. Faint o fusnes ydy cynhyrchu recordiau Cymraeg erbyn hyn? Pris yr rhan fwyaf o recordiau yma yw 4/10 a 6 cheiniog. Mae hanner y swm yn cael ei rannu rhwng elw'r siopwr a threth bwrcas. Allan o'r 7 swllt sydd ar ôl, mi all y llewis gosti tua swllt i'w argraffu. A rhyw 6 swllt ar ôl wedyn rhwng y gost o logi studio ac offer, talu cerddorfa neu grŵp i gyfeilio, cynhyrchu'r disg, hawlfraint, elw i'r cwmni, a rhyw 6 cheiniog os ydyw'n lwcus i'r artist ei hun. Lewis fy nghrys, cafwy, chips a pils, ag wrth dalu y bil mi gafwen. Does dim sicrwydd felly o elw buan wrth gyhoeddi recordiau Cymraeg. Ond tybed faint o le sydd yna i artistiaid newydd ac i gynyddu gwerthiant y cwmnïau sydd wrthi. Dennis Rhys o gwmni'r Driw. Dwi'n teimlo bod yng Nghymru ar hyn o bryd dim ond rhyw un raglen yr wythnos sy'n rhoi ychydig o randawiad i recordiau Cymraeg, a hoffen i'n fawr i weld raglen rhyw Welsh Top of the Pops. Domin o adeilad yn ffri, efallai ysgalwch i heibio, bydd y gisa'n fach yn tladdu chwilio. Pat a Janet ac Elsie a Glenn, galwch i gweld nhw yng nghap i gael wen. Ddech chi, Sir Benfro yma fasa'n le da i ddechrau. Ond Sir y newid i'r rhannu'n barod yn Benfro Saesneg a Benfro Gymraeg. Ac wedyn, mi fasa'n ni'n gweld ar arwyddion yn mynd allan, wel, be dydwch, giveaway yn daliwch nôl, ia. Bend yn tro, wrth gwrs. Wedyn, bridge works ahead, wel, gwaith pontio ymlaen, ia. Fyswch chi hwn, be di'n acw fan cwran? Slow, dangerous bend. Langsan, geffellige cyfyn. Wel, mae hwn yn galw am lythyr yn bendant. Anwyl Sir David Hughes pari ar gwir anhydeddus Edwin Hughes. Mi ganaf gan sy'n sôn am Gymru fach a'i chymoedd haf, a'i ffynnu'r awel iach mi ganaf am, ei hanwyliaeth o hyd. Dyma'r orau o fewn y byd. Mi ganaf gan, mi ganaf gan, mi ganaf gan, mi ganaf gan, sy'n sôn am Gymru, gwlad yr adar man. Rwy'n caru siarad iaith y man har, sôn am Gymru fan wylan. Mae'r iaith Gymraeg yn werth i'w dysgu'n iawn, manteisiwn ni. Neu ar bob cyfle gawn ei siarad nawn. O bil chwarae'n llon, byddwn Gymru wrth ddysgu hon. Mi ganaf gan, mi ganaf gan, mi ganaf gan, mi ganaf gan, sy'n sôn am Gymru, gwlad yr adar man. Rwy'n caru siarad iaith y man har, sôn am Gymru fan wylan. Mi da ni wedi bod yn Gymdeithas Tor Cyfraith, erioed felly de, Tor Cyfraith Didrais. A mae yna newid rwan yn y dull o Dorri Cyfraith. Ond mae'r brotest unigol
fel gwrthod talu trethi ac yn y blaen, da ni'n meddwl bod ni wedi cyrraedd neu fedra ni efo hynny ar hyn o bryd. Felly, da ni penderfynu o'n cael protestiadau tor cyfraith torfol. Bydd rhoi cyfle i nifer fawr o bobl ymuno. O mae newid yn y gwynt, a chi'n hir fedur y wawr. Mae holl ieuenctid Cymru o Forgannwg i Gaergybi i gyd yn deffro nawr. Mae ysbryd newydd yn y tir, a Chymru'n deffro i'w thasg. People today want a much greater say in affairs than they have had hitherto. And although I speak as a stranger here, it seems to me that frustration provides much of the driving force for nationalism in Wales and Scotland among those who want to participate more fully. Mae gwleddad gofio'n mwyn ar nos, a'i dawel heddo i hyd yn mynnu aros, a minnau'n unig yn fy nghell, gwaith, gwell, a sŵn y dref o hyd yn cymell, rhaid i mi wrando ar y... Mae enw un cwmni wedi ymddangos ar ben siartiau'r Cymro yn amlach na neb arall yn ystod y flwyddyn diwetha, cwmni Cambrian, a sefydlwyd llai na 19 mis yn ôl gan Mr Josiah Jones a'i wraig. Eisoes mae un o ser Cambrian, Mary Hopkin, wedi gwneud i marc y tu allan i Gymru, ond eto i gyd mae hi dal i gynhyrchu recordiau Cymraeg i Cambrian. Erbyn hyn, bod Mary ar ben y siart Prydeinig ers dros fis ac yn bedwerydd yn y siart Americanaidd, mae hi wedi colli lle yn siart y Cymro i bar ifanc o Sir Fôn, Tony ac Aloma. I believe that the nationalists of Wales have created a monster they cannot control. Gadewch ni daflu golwg dros y chwedla a'r ffeithiau ynglyn â'r holl ffrwydradau yma. Yn gyntaf, mae'r holl ffrwydradau wedi digwydd yn y nos. Yn ail, does nad neb wedi anafu, ac yn drydydd, mae Caio Evans wedi gwneud fwy neu lai yr un datganiad niwlog ar ran byddin rhyddid Cymru, ac erbyn hyn, datganiadau gan fyddinoedd lledrithiol eraill yn ymddangos. Ydych chi'n teimlo'n hapus gael eich rhyddhau? Dim yn hapus efo bych chi mewn carchar. Ond ydych chi'n hapus ynglyn â chi? O rwan, ni'n fi ydw. Lle ydych chi'n mynd nawr? Gartre. Lle mae hynny? Fan chi. Di'r teulu'n disgwyl amdana chi? Os gen i'n teulu. Sut ydych chi'n teimlo? Wel, fel dwi'n teimlo, dechrau'ch y sigaret yma. Paid â gweud wrth O sigaret gyntaf? Mae'n anghofio ydi pan o'n i mewn trafferth. Paid â gweud wrth Oce. Lle ydych chi'n mynd nawr? Adre rwan, nôl i'r gogledd rwan. O rwy'n mynd nôl i'n blaenau Ffestiniog, rwy'n dal adre'n gyntaf mas o'r dre. O rwy'n mynd nôl i'n blaenau Ffestiniog, canis yn o mae'n gwsoedd benni. Nawr Cymru dewch yn lli, i'w rando ar fy ngân, mae rhywbeth bach yn poeni fi yn fawr. O, mae'n byw yn Abertawe, yn chwarae am fy nerfe, ac dwi'n gadael am y bryniau gyda'r wal. Ac dwi'n mynd nôl i'n blaenau Ffestiniog, rwy'n dal adre'n gyntaf mas o'r dre. Mas o'r dre! O, rwy'n mynd nôl i'n blaenau Ffestiniog, canis yn o mae'n gwsoedd benni. Mrs Jones, gymerwch lyfr, sgrifennwch hwn ar bris, di am amrwydd wedi ddrysu ar y dre. O, rwy'n wedi cael ffenestri, mae'r dŵr uwch ben y llestri, ac mae'r celfi gyd yn daclus yn ei lle. Wel, wy ddim am dweud yn byd yn erbyn nhw'n bersonol, y rheswm maen nhw'n bobl hyfryd iawn, ond wy'n credu fod nhw'n dangos bron yr holl wendidau wedi sôn amdano yn ffyrtynus. Y marn ni amdanyn nhw yw bod eu llwyddiant nhw am y reswm mae pobl mewn oed sy'n prynu recordiau nhw'n benna yn y marn ni, a
Mae pob person ifanc wedi siarad yn meddwl bod nhw'n dangos y gwendidau yma o undonedd. Mae caneuon nhw gyd yr un peth. Mae nhw'n canu nhw gyd yn yr un cyweirnod, yr un rhythm ac yn y blaen. Erbyn hyn, mae atoma trawsynydd ar waith ers tua 5 mlynedd. Mae'r atoma yn cyflogi 600 ton saith o weithwyr. Mae 431 ohonyn nhw yn dod o'r ardaloedd cyfagos, a'r gweddill o ffwr. O ffwr y daw cyfran helaetha o ddigon o'r prif swyddogion. 91 yn erbyn 15 o rai o'r brodyr. Blaenorion diofal yn ein blwydd. Cwrsau son yn ein nydd. Gwers ein hanes yn pwyson bron. Gwaed a glo ar draws bob cwm. Ryddid big sydd gennym. Ryddid big sydd gennym. Yng ngharchar di ein gwlad. Yng ngharchar di ein gwlad. Erbyn hyn, mae popeth yn ei le a'r trefniadau i gyd wedi cael eu cwblhau. A dros y Sul, mae'n llythrenol filoedd ar filoedd o bobl wedi manteisio ar y tywydd braf i ymweld â Thre Caernarfon i gael golwg ar y paratywada. Mae gan y sarf gyfair lygaid minion ac mae'n cofio o peth a wen. Bydd o falus mae'n gyfrwys paid a'i groesi doed a ddim os digon gennyt dy dipyn rhyddid cadw o'n dawel ond y dydd paid gwneud twrw ond y gwrw mae gan Dixie glyst fel ci dyna enw Dixie. Sut medron y bobl? Sut medron nhw felly gweld arwydd o cad, rhoi baner Llywelyn, baner tywysogion Gwynedd, i Charles Windsor fel baner bersonol. Mae'n dy wylio yn ddigon siŵr, felly Gymro bydd yn effro i dy weithredol. Reit te, gadewch i ni weld lle mae pawb wrthos yma yn y deg uchaf. Rhif 10 o'r wythnos yma mae Doreen Davies, y Storm. Rhif 9, Mary Hopkin, Mae Pob Awr. Rhif 8, Hogiau Llandygai, dyna nhw, mynd i'r fan ar fan. Rhif 7, Bara Menyn, Cari Cymru. Rhif 6, Hogiau'r Wyddfa, Cari Cymru. Rhif 5, Hogiau'r Wyddfa Tylluanod. Rhif 4, Tonia Galoma, Caffi Gerwen. Rhif 3, Tonia Galoma 123. Rhif 2, Perlau Taf, mynd mae'n rhyddid ni. A rhif 1, Dafydd Iwan a Carlo. La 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 la. Mae gen i ffrind bach yn byw yn y
a charlo yn zor yw enw tro diwetha res I gnogio ar ddrws oedi daeth ei fam i'r drws a medde wrtha I o Carlo, Carlo, Carlo Marrebolo heddi Carlo, Carlo, Carlo Marrebolo da da di amino chanagan trigoion fawr a man o'r diwedd mae gyda ni byrys yng Ngwlad y Gan. Fan rhydedd am pleser mawr yn awr yw cael cyflwyno I chwi dywosog Cymru I gyfarch yr Eisteddfod Genedlaethol yn Gymraeg. Aminwch yn y gan, diogion fawr a man, o'r diwedd mae gyda ni byrys yng Ngwlad y Gan. Diolch yn fawr. La la